dumanan dî keytena. Duyê qederê vazo, nisana ro berbena. Duyê qederê vazo, nisana ro berbena. Oy Fadike, Fadike, ewro bîya veyvike. Oy Fadike, Fadike, ewro bîya veyvike. Wastê xo dostranî yo, gune kana çêneke. Wastê xo dostranî yo, gune kana veyneke. Oy Fadike, Fadike, ewro bîya veyvike. Oy Fadike, Fadike, ewro bîya veyvike. Wastê xo dostranî yo, gune kana çêneke. Wastê xo dostranî yo, gune kana veyneke. Oy Fadike, Fadike, ewro bîya veyvike. Oy Fadike, Fadike, ewro bîya veyvike. Wastê xo dostranî yo, gune kana çêneke. Wastê xo dostranî yo. Weş bî, Allah razî bo Hecî, weş bî. Çi esto, çi şino? Wela weşîya çi da xam çina, ma enî şon tikî Pîran gurê ma esto. Yado! Bê lez ma ê kewtî, ma şon Pîran enî. Mala! Acele şima çi, şima kura şonî? Selam aleyküm. Aleyküm selam. Hacı. Ti se kenî? Allah razî bo. Ti weş î? Ma se kenî, baş î. Gedê medê weş î? Allah razî bo. Acele şima çi, şima kura şonî? Wellahî ma şonî gedî ber mekteb. Hadi oxir bo. Ha, Allah razî bo Hacı. Çima de mi se. Hadi xatir bi tu. Oxir bo. Ha. Bo mi teyar de tu qeyd kena. Eger ti yo xeta bikî, ez tu dîrekt derbek bena. Tamam? Bêrî. Girina ti Yado. Se kerdo? Nengê yo malim çinayo, îda yo telebey ro. Yado, ma to dest kura şêrî? Ela ma. Inî 30 serrî yo ti ota yî. Yo roj zî bî derd nêvîyareto. Ti dan malimon ro, ti dan telebon ro, ti nengan jin çinenî, hînî bes o, bes o. Şo, jê bigîr ber, ber teber. Ti hînî ma lazim nî. Yado, mi to ra va xeta meke. Xeta ti bike, to ben derbeke. Namussuz, yaramaz. To ta embazanê xo danê pêro, ti maliman danê pêro, ti gedan danê pêro. Ti ra bike, to ben derbeke. Namussuz. Ina ra peynî ya. Ti rayna xeta bikî, ez to hînî werî niken. Se kenî, baş î? Bi xêr amê. Bêro şoş. Wela oyta zaf kar çin o, ma xwu rê sağ sol de uğraşmış benî. Ti çirê amê oyta? Ti çirê amê Derbek? Wela mi zî yo malim kot, mekteb sunay, pî mi zî ma ard oyta. Ti zanî oyta mekteb wendiş zaf zor o. Ez zonim, mi zî va ez pî xwu rê bar nêbi, xwu rê yo îş temîz vêni, xwu rê bixebitî. Ti wazenî se, oyta yo birayê mi esto, xal de xefteno. Ti wazenî se ma şirî jê het, ma to rê yo îş veynî. Ma şêrî zaf weş beno. Tamam, ti siba bê oyta, ma şirî. Tamam beno, ma siba şêrî. Durum tu senîn o? Baş, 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 baş mı? Selamun aleyküm. Selam, xeyr amey. Selamun aleyküm. Merhaba, xeyr amey. Tamam, otur, otur. Ya, otur. Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Şima xeyr amey. Şima çi wen? Kola. Siz kola wen. Çay de daha kola ver. Az da var. Xeyr ya, to me Diyarbekir. Ula, o ma ardî da, ma şo kuru da, dîsa wanenî. Em dîsa wanenî, ba kure, tekes, an kol wanenî, an kol kar. Ha, peki, okul wanenî kar. An kol mekteb wanenî, an kol şuxulî. Ama wir yo cad nêbenî ya. Ama mecbur ma sek yan ka. Sek. Yo çî van, zonî sek ma van. Peki. Yo rast van avna. Çira? Ay rast. Zay rast van avna. Sen ti mekteb xo wenî, pey îdare xo spor falan kenî. Yanî yok. İş, miş tim zaten. Çi qirey? Ay gura, siba bê ota, ez şima name ra. Ez şima name ra. Siba bê ota, ez şima name. Şima ay ra fikse, şima fo falan mekteb. Ez ma key bêrî? Ey siba, telefon aka şima. Xebata xeşna. Eşê xebat. Şima ra zî nane, ra şima nanene. Vay, nede şima ra seno? Çanta de, çanta. Ay, çanta de. Ay, çanta de. Yavaş, çalışma. Valla serê aşmî yeno temaşe sohbet. Jê tatil bî. Piro, çanta jê pira bî. Şima mekteb hone terk demîye, jê pê îdare uste. Tamam? Şima şinî gure bikî. E, tamam. O bu mevla pişman oldu. Serê aşmî. Baş, tatil, piro, çanta jê pira bî. Piro. Kapı mekteb hone pê îdare uste. Asıl, o kamede gel. Tamam. Ez alo ma verî şonî, de pênîya mêrdek dibê. Tamam. Mêrdek şî, o pênîya de yo, o zerret şî, ez o alo pênîya tuşenî, o sonra alo birayno. Biz parom gên, şon dew. Ez o asıl ma pênî yenî. Tamam. Ama mêrdek omey, tamam, ez o. Alo, Îbrahîm, mêrdek omey. Tamam. Eso, ez alo, bînî şonî, bînî alo de, ma weş. Güzel. Belli. Tamam, bak, sen devam et. Nereden geldin, nereye gidiyorsun? İstasyondan geldim, eve gidiyorum. İstasyonda ne yapıyordun? Çay bahçesinde dinlenmek için oturmuştum. Alın götürün. Vaj min, çi ecele tu şûn? Ez vaj min, çita şûn, çina, tu kura yenî? Bawo, ma bê emtê xwu ra yew sek de yew mêrdek kişt, ez min para girot, ez amê. Kom kişt? Yado. Ma mêrdek ra para waşt, mêrdek nêda, Yado da piro jê kişt. Yado kom ino, kom, laj kom yo? Laj Melay Heso. Laj şima eno ke şima perey zî gotan, ma yîn ay de ma şîrî, ma şîrî cendirme yenî, ma yîn wa şîrî hêgon de xwu, ma şîrî xwu bilemnî. Ma şîrî baba. Ma şîrî weno, şima na ke ma wa şîr tebey. Eylemî, xeber şima esta? Sûk de yew dewij ma, yew mêrdim kişto. Allah Allah. Kom o ya? Laj ma, laj. Allah Allah. Hey, Allah Allah. Ha. Yê kase. Dewijan ma sûk de yew mêrdim kişto. Xebera to esta, ti vat? Gerê ma amo xebera ci est. Xebera. Oğlum nerede? Kim lajim? Alo. Ez nêzana. Kocan nerede? Ez nêzana. E, nêzana. Ben seni biliyoruz yerini. Alın bunu götürün. Ay bako, ay dayê, me veriyor, ay dayê. Söyle Asiye Hanım. Oğlum nerede? Bilmiyorum. Ez nêzana. Tamam abi. Açık bana. Ben biliyorum, bilmiyorum. Ez nêzana. Vereceksin. Vereceksin. Ya ez bizana rayna ya nînên hepis. Hinî ceza vî mi rê heram. Ez in 50 ser biqedîm. Hîn aya. He, mehê. Nika ma no, ma key hal kenî, no, no. Hin yemek meselesi ma key hal kenî? Nêzan. Telefon edin. No, no, nêbeno. Ma geç medo ta. Hin ceza vî yanî ma çürütmüş kerî, toz ma tê sipî. No, no, nêbeno. Ya, ti zî keyfê xo, ti şınav çekmiş kir. La ma se kî? Ma de hakan borî. Ma de wenî. Ha. Ma de wenî. Bê 50 serre ke qedêno, ax ulan ax, 50 serre. Nika gerê mi bê 50 serre. Nika şêr ke, biraz gerê xo nêsereşnenî. Awa nêbeno. Ela ma vey. Allah ma rê yo ber xeyran ko. Înşallah, înşallah. Yo, ha vejnî. Wela key vejîno? Ha, wela ma nêzanî. Nêbî ma perê. Perê ha tê heme ca beton, heme ca çîyo. Ma yo qeyde yê veynî. Eke heme ca de na ma teqal bigî. Alo, birayê mi, ti kê bê îta roşe de. Alo, birayê mi, ma nişnê eno ota veynî. Homay ma rê zî yo bala keno. Ma boyê Homay vindî se, merg ma wita vejeno. Ê, ma se kî? Ma biramî. Ma biramî? E, ma biramî. Tamam. No, nêbeno. Hadi millet, ma şirê hemam. Selam kuşî. Tamam, Allahu Ekber. 20 deqa ma esta. Biraya kuşî beş teber. Vejî. Oh, ma çend rahat bîyo, ma tam seyo, maşallah. Allah, Allah, Allah. Alo, birayê mi. Ma şê kîye ka. Ê ka to kura? Dewi de. Kom de? Amnî, amnî. Dew amnî. E, tamam, ma şirî, ma ota, înşo ma ota çi bikî? Ma ota kuşta kî? Ha, ma nima şirî. Ay kam o, ez yena. Hocam nerede? Hocam nerede? Çıkın şu anda geliyorum. Benim hatırım kısa şey. Cemal Bese. Çekmiyorum kan, çekmiyorum. Ay tamam. Ödülüm. Ay sevmiyorum kan, sevmiyorum, sevmiyorum. Çık oradan. Çık, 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 çık oradan. Ay, sevmiyorum, sevmiyorum, sevmiyorum. Baba, bırak beni. Sevmiyorum kan. Evet. Çık, çık buradan. Ay kam o? Ay kam o? Oo, mi kure benî, ay, na ke, mi kure benî. Hocam ne? Ay, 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 hoca bilmiyorum. Ay, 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 bütün... Ya sen ne yapıyorsun? Kure benî. Ay, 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 ay. Ya kabul yapma. Xeyr şima kura amêne, çi hal şima o? Banena rep rute, se bîyo, çi qewmîyawo? Hem çi hal şima o? Bir zerre, bir zerre. Dado, birayê, bon Qelbîn awre yo. Kure Qelbîn? Awre, ti nêvênenî. Apo? Ha, mi dî. Asker! 12 gün güzel. Bir iki gün kalsa güzel. Herhalde bu iki gün içinde aldıkları yakalarız orada. Yakalarız. Burada bir iki gün kalalım. Evet. Onları herhalde gelirse yakalarız bunu. Olur. Evet. Asker, asker. İstersen biraz köye gidelim. Muhtar gidelim. Muhtar bakın yerlerini bilmiyorum. Köyün için gezeriz. Muhtara uğrarız. Olur, gidelim. Cadeye gideriz. Orada bakarız. Alo, birayê mi, misafir ma esto. Kom o? Ma nêzo, bidî ma. Buyur. Yado, ha cendirme şî, mi şima nîyo yado. Vay dewij razî, ma nona. Yado birayê mi, in çi yo? In kam o? Waşta min o. Hele bide ma bûn. Zaf rind a. E, e. Atın bu şerefsizi içeriye. Otur burada. Söyle, Nurullah, Nurullah nerede? Ya, normal şey, arım, normal şey, ne diyorsun? Çik o normal şey, bayağı öyle değil. Ya, öyle, sana bir şey yap. Ne diyor? Tirkî diyor bunu. Konuşacaksın beyefendi, konuşacaksın. Ya, ben arıyorum ben. Ondan sonra kalkmışım. Benim sözüm konuşacaksın sanıyorum. Ya, ben niye diyorum? Nasıl? Sağ ol, sen. Kim başlıyor? Kamera bir şey var. Hiç kamera bir şey var. Alo, Ahmet şey. Rehmet, ma senînî? Allah razı olsun. Bira bo, ya, ya, bîyer. Ney, şima se kenî, baş î? Baş xalo, ma se ke. Tanî embazî tebera geyrenî, şima wazenî, yona veynî. He xalo, abê, ma yonî veynî. Ay zaman şewna ê yenî, şima ez bîr yonon veyn, hinî têrê qal bikî. Tamam abi. Mehmet, ma o tera şêrî, ay ko ra ma na wa vejî. Yado. Yado. Îbrahîm, se kenî? Peki, va, Îbrahîm, xeber tu baw dayê esto? He. Se bî? Ame keye, were de. Ame keye? He. Baş, baş. Ay, hanî ke ame, misadê şima esta, şêr bîya. Tamam, tamam. Süper. Buyurun, bir. Şima se kenî? Xêr amey. Xêr mend. Xêr mend. Xêr amey. Xêr amey. Buyurun. Rahat roşin. Şima çi rê amey koy ra? Bes ma dê o merdim kişên, ma dê rame ome ko. Ê şima? Ê ma do sîyasî yo. Şima wazenî se ma tikê bigêrî. Alo. Ma şon hêgayî se? Ma şon de xo veynenî. Îdare olarak. Îdare olarak ma kenê, kullanmış kenê. He. Baş o de. Az yew rizqê gedan vejîno. Se kenî? Sorun weş î? Baş, Allah razı olsun. Durum senîn o? Baş, şükür. Rahat o. Baş. Selamun aleyküm, xalo. Aleyküm selam, Yado. Xeyr amey. Xeyr amey. Senîn î, baş î, Yado? Baş. Rahat î? Ma rahat, baş. Hadi qeycin dêm dorî. Dêmê jê edeme. Ez hêga jê pere erdeme. Dêmê jê edeme to. Tamam, tu dön sen, sıkıntı çin o. Tamam. Te bê roşî, ma yo çay borî. Bê roş bê. Bê roş ote. Name. Ya. Ma ko ra şonî, ay ko ra, ay ko ra şêr se belka bir ma veynî ama ma yona, ma bin ra şonî. Ya ma bin ra şêr ma nêvênenî. Ma nêvênenî, hama ma jî vênenî, ma cor jîn dî, ma şin jîn ronî. Ya ma jîn ro şî. Ha, ha. Ma ina wa yo taqîb bikî. Yado, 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 şima xeyr amey. Mehmet, Yado ame, Yado, Yado. Ha, ha, ha. Ama şima xeyr amey, embazî. Çima se, çima se. Şima se kenî ta? Weş bî, Allah razı olsun. Şima wirdî tenê? Ha, wirdî tenê. Çima se, çima se. Ay embaz ma ko bîn kure dî. Kom ê? Ay Elî, Welî, ay, Ulan, ama nizon, ma nizon. De bir, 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 bir şima bekley. Şima se, şima xeyr amey. Şima kure yenî, kure şon Yado? Ma Zeydan cêrî ma şo mektub. Qey were kom esto? Merdim were estî, embaz were estî? Nê, embaz çin, ma wera yemiş. He, şima, yanî, yo ame benya şima, merdimê dost most ame şima? Nê. Yo nêame, maşallah. Ma zî wila ena, eno hemo rêz ma oy tebî, ma vindetî, vindetî, ma ray dî şima. Alo. Ador meşhur qelbî. Dayê, ma tikê ro bere. Ma veyşonî. Ma çiro ma şonî. Tamam, ma şêrî. Ay embaz wa nêrî vênî ma. Yoksa ma yono kişenî ha. Allah ha. O ma şêrî. Zafer ema o. Hadi ma wita yewna axitîrî. Meşana de da. Ma şonê qelbî. Ağır. Ağır. Ay, embaz wa nêrî vênî ma. Yoksa ma yono kişenî ha. Allah ha. O ma şêrî. Zafer ema o. Baş. Baş, baş. Çi esto, çi çin o? Baş o, ma se kenî? O baş, ma se kenî, ma gêrenî, ma senîn o, şima gêrenî, yo şima nêvêneno? Nê, ma çend şima vîren, ma onun peysen, baş o. Serbest gêrenî yanî? Nê, ma xo nimnenî. Şima xo nimnenî? Ya, ma se Hecî, xeber amey, ma to şîyo rehmet. de çi wenê çi simenê. Zilfo. Ay di heb xortî amey kê Mihoy. Şo şikayet şin bike. Amey ningon to ver. Allah belay to nêşo, şikayet şin bike. Ay di merdimî ha kê Mihoy de. Arkadaşlar, aradığımız kişiler Çalkar Kulübü köyündeymiş. İstihbarat aldığımızda iki tane sivil arkadaşları gönderelim, bunları alsınlar. Kalkın gidelim, sivil arkadaşları gönderelim. Polisleri gönderelim. Şo, rehet rehet bon bê. Telaş meke. Ma şo. Baş asker. Kontrol yapacağız misafirlerinize. Hı? Özür dilerim. İyi akşamlar, görüşürüz. Akşamlar. Kontrol yapacağız. Beyler, kimlik kontrolü. Buyur. Buyurun. Adi adam, verdiğiniz istihbarat yanlıştı. Aradığımız şahıslar değilmişler bunlar. Ay kimlik jî sexte, sexte şîn rayna koyun. Kimlikleri mi sahte? Tamam, anlaşıldı. Arkadaşlar gidip kimlikleri sahteymiş, onları alacağız tekrar. Sen kimsin konuşmuyorsun ya? Sen kimsin? Konuş. Konuş diyorum. Konuş. Konuş. Konuşmanın kimseye faydası olmaz, konuş. Ne kadar seri bize her şeyi anlatırsan çekeceğin acı o kadar acıdır. Konuş! Kimsin? He? Konuş! Oğlan nerede? Ama bilmiyorum. Reyna boncî. Ama reyna boncî.